ең бірінші айтысқа келдік, өздеріңіз білесіздер, содан бері жанында өмірінің қорасы болып жүрген, жолдан қосылған емес, сол өнердің басынан бастап жүрген досы, гастрольде де неше жыл бойы осы қасымызда жүрген досы, бағанағы кеш қонағы деген Дидар Қамбай осы. Кешім, сол қуанышты хабарды естігеннен бері халықтан сүйінші сұрап, қайта-қайта арасында мені қосып қояды. Иә, әрген сәттен кейін ойланып шығармын, мына кісінің қалтасын дым шықпайды екен деп жаңа. Соны бүгін құдай қаласа түйіндеп таразда сүйінші үшін жақсылап айтса егер нормально қылып береміз. Дұрыс па? Осы Дидардың қарсыласы өздеріңіздің балдарыңыз, ұлы дала баласы. Жоқ, бірден Төреғали емес. Төре нұрдың әкесі. Төренің баласы Төреғали. Рахмет айналайын. Немерең мау бек болсын айналайын. Шетірек қыратын ата болған құтты болсын айналайын. Көрбу рахмет. Қазақ сатирасының снайпері деп айтайық. Толымбек Әлімбек ұл деген ағамыз бар, сол кісі айтады, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра, нағыз әйел әйел емес, нағыз әйел кобра. Әйелдердің кобралы мен дидар екенін бұлды көрген жоқпыз, бірақ нағыз қазақтың домбыра екенін білсеңіздер бір қосып қошымен деп қойыңыздар. Ай, шеф.
тұрмысқа шыққан кезде арман менен таласып өлең жазған таңдар менен. Биылғы жыл жастар жыл аталған соң айтысам деп ойлап ем балдар менен. Қасыма сөйтсем дидар ағам кепті, қауғадай сақалында аңғарған ем. Мен байғыз соңғы кезде сахнада айтысатын болдым ғой шалдар менен. Жүрегімде қалды сыз неге?
ерке ғана қыз деме, айтыскер боп кет тұр біз кете. Өнер теңіз досым бізге ме, қосылмайды біздің қыз неге, жазда қыста көптен күзде де келіп тұр бізге де. Қара желі отыр қарсаға, өнеріңе бүгін тамсана. Қалың елің отса қол соға, шаба бергін досым шаршама. Жүрегім қазақ деп ән салар, жарты әлемге жүрсін жар салар. Қол соғудан елім шаршама, шаршама, шаршама. Қол соғудан Тараз шаршама, шаршама, шаршама. Thank you.
досым дидар, ақынсың әзілге нық. Терменді тыңдап қанша езілмедік, әуелетіп сен әнге салған кезде, өзге түгіл кетемін өзім деріп. Таңды таңға шал ұратын шырауысын ғой, оны да жүрген талай көзім көріп. Жұрт сыртыңнан молда деп жатады ғой, бойында иман сабыр төзім берік. Айтыстың ақтан кері болдың кеше, келіпсің медалінде өзіңді деп. Дидар жан қуанышты болып тұрмын, дүниеге кішкентай қозым келіп. Сол қозым Алла жасса саған тартсын, аузына түкіріп кет өзің келіп. Айе-е-е-е-е-е. Шапқан шығар жан едік бар тілегін хақтан сұрар. Әйелім кобралығын көрсеткен жоқ деген сөзін әрине мақтан шығар. Енді кеп тараздан қыз алам дейсің, мынауын жай әншейін аттан шығар. Бір жүрекке төрт ару сият деушең, оларың еркектерге жаққан шығар. Сен ойланып қалмасын деп әйеліңде төр ішшан төрт баланы тапқан шығар. Төрт ару деп жүргенде ұлды тауып бір жола аузыңды жаққан шығар. Жаңағы сөзіңізді естіп қойып, дәл қазір терең ойға баққан шығар. Кобра дегеннің қандай болатынын келген соң көрсетем деп отқан шығар. Төрешшан қылдың мені өр секілді, бәрінен бейіп тұрған ер секілді. Бармақтауға ылайық Алла ғана, ал құлдарда кемшілік мол секілді. Әрине ниетіңе рахмет, ұлымды болса дейсің мен секілді. Түкір десең аузына түкірейін, түкірігім болса егер ем секілді. Бірақ та маған бола қорықпай-ақ қой, ескерте кеткендігім жөн секілді. Аузына түкірген балалардың құйрығынан теппеймін сен секілді. Халыққа жеткізем деп санал әнді сөз айтып жүрген ұлын тарамәнді. Өткенде өнер барсын жасаймыз деп өнерден жинады бар абаданды. Ол деген балуандардың күресі ғой, талай әнші шығам деп дараланды. Басында сен де соған қатсам деп қыздырмақ боп жүрен ғой аламанды. Бірақ та орта жолдан бас тартыпсың, жағдайың осы жерден шамаланды. Ол аздай өткен жолы тәтті шайда дүрліктіріп жібердің бар адамды. Аузына түкірген балақайдың құйрығынан тепті деп ел назаланды. Төрешшан айналайын бауырмай, қылығыңды тоқтатып жаман әлгі. Балуандарды жамбас қыл қадасаңшы, жамбасынан тепкенше балаларды ғай. Кеуденің ұмыттырып шерін аласын, сүйінші сұрағанда жер жарасын.
Төреғали балаларын төре нұр деп атады кеше туған ер баласын. Нұр деген қасиетті сөз емес пе, бұғанда назар салып ел қарасын. Нұр деген жаратқанның бір есімі, Раббыңды есің алсаң толғанасын. Жаралған 18 мың қалам нұрдан, Құдайдың құдіретіне таң қаласын. Періштелер жаралған және нұрдан, жалғайтын жаратқан мен пенді арасын. Бірақ та кейбіреулер осы күні бұл сөздің түсінбей жүр жөн жобасын. Нұр деген атауларға кездесесің, қазақтың араласаң кең даласын. Нұр Плаза, Нұр Банк, Нұр парктер, Астанадан әр жерде аңғарасың. Нұр шаштараз, Нұр такси, Нұр дүкенді көргенде еріксізден қорланасың. Нұрланған саясатқа жағынам деп нұрдан бастап атайды ел баласын. Осындай жағымпаздар нұр сөзінің түсіріп тұрғандай ма өр бағасын. Ал сен болсаң ұлыңды төре нұр деп оларға қанатыңды кер қағасын. Жұрт басына қоя алмай жүрген нұрды арт жағына қыстырған сен ғанасың. Мына кеш басқа кештен бөлек шығар, бұл кешке түрі нұрым себеп шығар. Мына айтыс интернетке тарап кетсе, осы жерін қиып тастау керек шығар. Дидаржан, қырандай боп құлдиладың, төрешті сынайсыңдар ылғи бәрің. 2000 жылдық тарихы бар бұл таразға жөн болды өлеңменен жыр құйғаның. Не болса да алтындай бауырмай, нұр таразға қош келдің, нұр дидарыма таразда жатыр дейсің кімен салып, ендеше бізге дейік бір ән салып. Мен алсам хақ жолы мен аламын ғой, қыздарды жүргенім жоқ құмар салып. Арнайы алып кетемін Алматыға, ұзату тойын жасап жыр ән салып. Кобралардан несіне қорқамыз біз, өмірден көрден қашып жүрсе дағы, қорқыпты өлтірмеп, өлтірмеп бет жылан шағыма еу-еу-еу-еу. Батырлар да бұл
болмап бет үш-төрт әйел. Осылай ерлер жетіп егеліпті, жұрттар тиіп жүргенде екі байға, екі қатын ала алмай не болып тауай еу-еу-еу-е. Әртістерге күресті ашты емес пе? Оған біздің уақытымыз тапшы емес пе? Жас баланың теттің деп құйрығыңнан дидары жан бастап жатсын жақсы егеске. Осы күні алаяқ адамдар көп, оларды құртып жатқан ақшы емес пе? Біздің тірлік негізі нормальный ғой, кейбіреудің тірлігі вапши емес пе? Құлақтан тебетұғын ағалардан, құйрықтан тебетіндер жақсы емес па? Бүре бұрдың туған күні тойлансын.
болып қалатын. Ұлдың аты ұл ғой шіркін қашанда. Шаңыраққа ие болып қалатын. Ұлдың аты ұл ғой шіркін қашанда. Барыңды да, барыңды да сал соған. Төрәлеген осы күнді аңсаған. Перзентіңнің ғұмыры ұзақ болсын де, тілеулес боп осын отыр таңшада. Сәбиіңнің ғұмыры ұзақ болсын де, тілеулес боп осын отыр таңшада. Ұлы бала баласы боп тұманға, шедің делді бекем бұғанда. Бұл ағайын қолын неге соқпайды, ұлы бала немересі туғанда. Таразелі қолын неге соқпайды, ұлы бала немересі туғанда. Әділғазы жоқ қой, солай емес пе? Мен көрістей, кімге қат шағала ұрады? Сол алады деп ойлаймын. Кешігім тұр. Төреғали, төрәлі! Алғы ой жұрсақтай. Төреғали. Дидар Хани! Қуанышымызда қазақтың өзінің сәні емес пе? Той ана деп жатып, тойлық деп жатып, сүйінші деген баяғыдан келе жатқан. Ол үшін кетіп қалмайды бір екі жылда арқалап, Алла сақтасын. Бірақ мен осы ақынымызға елге қарай барғанда концерттің аяғына таман сол өзім бір атап қойған бір тұлпарымыз бар, соны берсем деп жатырмын. Осы сапардан қайтқаннан кейін, 9 ай 9 күн не обязательно, 7 айдан кейін ол болайын. Сүйінші мен көңілді жайландырған, ағамыз бүгін бізді қайран қылған. Тараздың қасиетінен айналайын, осындай концертке кеп байлан болған, жеті күн бермей жүрген төрәліні сүйіншіні беруге ойланды. Төрелердің атасы алтасын ба? Шіркін алмала заман жалғансын ба? Бізде көміз тұрайын мекі дейік та төрелі концерті жалғасын. Рахмет, әлі.